APHLC asong kilig ahut remdet sita khai long ria pharman aphi chirui repasi Rajanti mungpen kaningje. Karbi Anglong Autonomous Council kilig ahut kachirap cheto dun arado anaphan Anita match kachuru. Non head jong ke haidun MSC Avijit Kroahin pen Chinthong habar kaching thurwan popusi Chinthong arat aning kachethe. Kardom bini prime time birta long pen nilisang pe marvelous rong parpe nonarju iktha birtang thon pen. APHLC arat charia song tup non head jong Karbi Anglong Autonomous Council kiliga hut long in koirat shrok a constituency alongta remdetlo puvoi phitsitame APHLC kachesong ke aphichi roi rei lapen Karbia khai aphan lapen longria pharman kai keta che songwek ji pusi lumba jong APHLC a candidate Rajanti munga hin pen pherangkia maya long ningje pon Karbi Anglong Autonomous Council kilig hut a constituency tin alongta APHLC arat chari pen chepate dunlo bonta ang theke klang hut abangki long in koirat throka constituency alongta APHLC arat charia songatum remdun edlo Kasi Karbia khaya pharman aphan kemat havek ji pulote pader depin pen BJP along inglong aso khai anta APHLC along wangra inglong aso pharman claim rapet nang pusi Rajanti mungpen pherangkia thengnu jaipon prachinte MP election aphan nang tunjong si matha damte mera munchiram tha ko ansi nilitum la APHLC aphan nang ke ailo ko ansi kilidlo lead away kani non ki hai BJP atu CEM ang hoi che pathik therek lake keng sanga so mate ki chia so si CEM ang hoi kangdiji ang ringdo anparta land and revenue asai kamalong anta lapuson keng sanga so nang ki chiji aphansi bor ibom lasi nilitum APHLC a hin pen lahai mantu neta kroidun thekhe lapen nilitum bangso puthak sodak pen che songji puta pherang kyamai along jaipon riho nang jo asolo li Rihota itong si asa bagyo flogote alando ana hoda asan dakti ile tum arje lake riho si non nang jo gorko lasi lake ile tum che kroilun thekhe ni tum lumbajong asa ladakla 18 lumbajong kan ke lake atimada lumbajong si Karbi Anglong akki pitel do lokosi lake ni tum ke lake che dongol delo lake revenue department satame di lae anda me lake ni tum da lumbajong a constituency whole bengal ke chetonnun thekkelo lage lapelake strongly to oppose ji lage Kidamdang wo signify kre ke thomarni abarim CEM tuliram rong hanga phan pherangke tum karjo hut komada phansi CEM pekjima lapen mentusi seme kore ke dengji pu karjo hut lahaya bangke high command se chini pusi CEM barim tuliram rong hang pen ningjepon bangso puthak halapu APHLC asongjapo Rajanti mungpen kaningje pon abangke kaprega khaya phat CEM ang hoi ki PG pu abangke chidondon thekhe pusi pherangke mayalo ningje pon CEM operating etio itu moi najano high command jitu amar dollar jitu siddhanto hobo hetu mode itu ebar to ami alochona korisu বিধায়কসকলৰ লগত আলোচনা কৰিছো আৰু মোৰ পুলিচ বিলাকৰ লগত আলোচনা কৰিছো যে এবাৰ যিটো গভৰ্ণৰ আনিব লাগে কিন্তু অন বিহাফ অফ গভৰ্ণৰ সদায় ডিসি আমাক পঠায় CM কুমাৰ ভাংসি পেকো বলে হেৰি হাই কমান্ড সে চিনিলো কুমাৰ ভাংসি CM পেকো বলে তা হাই কমান্ড সে কোপনে লো মেন্টুলো না তো মানে অতিকিং লজি বলে হেৰি তা হাই কমান্ড সে চিনিলো আন্তন হাই কমান্ড si hotai pulote ofisi ke dolang ada Karbi Anglong ko tum sipu mo bedet pole kali bakala News report Karbi Anglong live Kidamtang wo signify kre ke thom arni kangsam por phai ke thomalong amethanga hemalong pherangkya mai kangni bangso hut Anita matchman kidamtang Karbi Anglong Autonomous Council kiliga hut
alangli long kachirap chetodun arad do anaphan borjan constituency along songwe pen kithordun abangphi sangpi anita match pen radaphan kachiro pajirpon sangpi anita match kedamtang karbiang autonomous council kiliga hot borjan constituency along pen songwe pen si kachipate dun abangphilo bangso kiliga hot kachirap dun arad do anatumaphan anita match ahin pen akro pajirpon actually border issue to এতিয়া নহয় আছে কত দিন পৰা আছে আৰু আমি ট্ৰাইবেলছ হয় বুলি আমাৰ বৰ্ডাৰ এৰিয়াতে পাতাটো ইস্যু নকৰে তো হেতু সমস্যাটো বছৰৰ পৰা আছে তো আমাৰ পাব্লিক বিলাক এবাৰটো অফ কোৰ্স most of the public they requested me to contest but at the end maybe our Sujo Rompressor is more stronger, more capable. So he has also, in some areas, he has said that he will issue them pata, and so I'm very happy about it. So I know my public will never vote for a wrong leader. So I'm happy with that, and I hope Sir Romper will look into the matter. Kidamtang Karbiang Autonomous Council kiliga hut Anita Mechaphan Borjana Radatum Kanghon Lapen aning kithepena jok kado kawi surihini ra pharoner kebra pli avot pipajir dun rentilo alang likilik kit hurdun pen remdet seta alang liphan kerapatuma phan an kibang jiar nita lapuson kachirap kacheto dun bomjia phan chuningri pontu Enika se ami my mot poilar pra social worker ase and I always love my public. I always love my grassroots level people, and since they have worked for me so much, I will never forget them. Not only today, but I will never forget them in my life. They've worked so much, and sobe mane unity aru progress karne hai kaam kori ase. June amak sahay korise. আপনার এতিয়া ভবিষ্যতৰ কাৰ্যপন্থা কি হ'ব আজিতো আপুনি নিৰ্বাচনত হাৰিলে এতিয়াৰ পৰা আপুনি নতুন কি কাম কৰিব নতুনকৈ কি চিন্তা I will always be a social worker. আমাৰ public যত আমাক লাগে মদত কৰিব আমি and I'm for the public always. Bukajan pen Anantirang Karbiang Long Live Nijang Karbiang Long District along constituency sirkep angbong pen lakha ke thom Chinthong MEC constituency BJP Mandal Committee pen Pinirong jang phong along Pherangkia mai kangni Chinthong hawar arat aparman MEC Avijit Kroa hin pensi kacheng thurban pipo pusi Pherangkia mai along ningjepon Avijit Kro inut Karbiang Autonomous Council EM Abarim Karlitang Sarsing Bongrung Asupolo Lapen Avijit Kro nonamat ki Karbiang Autonomous Council along arta ki jumnai IMEC yang bongpen ke alang li henlo lasi alang li Chinthong ara daphan akisung do anta kape job ji aphan si jasamet abang phulo pusi Pherangkia mai long pangdakpon Forest BJP President Kandang Secretary Aghayatum lapen ke RSS Aghayatum Stame Dr. Tuliram Ronghang Kamathalong Pachidondun si diri tumaphan akimi mate yang candidate sinang toilo plus diri tum badak Chinthong habarban stame kyongdung abut kapahaidun ke diri tum akisung pan nang piyok gimene diri tum akisung nai ke towar hello ek number lo lapan ke border area diri tum ke inter state border Meghalaya kan ke daisap amasi kaita border alam penstamini tum akisung do plus border alam stame Dr. Alangli asonson obi kimia bangpu Chinthong hawara rada tumaphan nangkamat hapon abangke ni ing sampiglo pusi Pherangkia mayalong ningjepon ঋতুকে চমক প্ৰদান প্ৰদৰ্শন যি ৰাইজৰ স্বতঃস্ফূৰ্তভাৱে যি যোগদান আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ তথা তীৰ্থবাসী ৰাইজৰ একটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ বিগত দুটা দশক ধৰি তীৰ্থবাসী ৰাইজে যি অন্ধকাৰত আমি থাকিবলৈ দিয়া হৈছে কিন্তু এবাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যিটো নিৰ্বাচনী যিবিলাক ৰণনীতি এক বিশেষ যি সংগ্ৰাম হৈছিল তীৰ্থবাসী ৰাইজৰ যি দুটা দশক ধৰি যি অন্ধকাৰত থাকিবলগীয়া তীৰ্থবাসী ৰাইজৰ কাৰণে যি স্বাধীনতা হিচাপে আমাক কাৰ্বি আংলং স্বাধীনতা পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য কাৰ্বি আংলংবাসী ৰাইজে সকলোৱে জ্ঞাত মৰমৰ জনপ্ৰিয় উদ্যমী প্ৰভাৱশালী
Mui kategori da sa program. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Barim Dr. Tuliram Ronghang, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Chenglok, Assam Pradesh Maipu lapen West Karbi Anglong Maipu Radip Ronghang pen Chenglok, Morcha ki doan aphan Abhijit Kro aphan tiket ki pipen ke pahai pon aputhak kachuro pajir pon. Lase kaduk abe cinthong arat phanta chorolo lapen ke CM sir Dr. Tuliram Ronghang lapen ke Himanta Biswa Sarma Assam Chief Minister ke hai phanstame lapen ke sonakhak Assam Pradesh President Secretary tum phanstame choro parpiglo lapen Karbi Anglong lo BJP along probhari pendang lo pen kaprek mohila lapen ke RSS lapen ke kaprek BJP along klaim bangku awing atuma phan ansata suri nilidak cinthong arat hoipen kardom pajir iksi nili labangso tong sikot pen nili tum press meet wabangke nili lamtheng Ulukunchi pen Himari Rongphar Karbi Anglong Live. Pinyar ni kangsang por pai ke thomapor dilau jana long United Democratic Front of Sarupathar asai hemalong phirang kiamai kangni. Bangso phirang kiamai long UDFS asong pen karjabdun Simeon Rong Pharpen lam theke paklangpon atengki Karbi Anglong Autonomous Council kiligalong lakha inkoi rahini Sarupathar constituency along BJP pen ke haidun sangpi kadom te rang piaphan kurwang thu lapen ahir jume pajirlun lo. Lapen kili gesek UDFS along kachirap kachito dun jakong pen khidat pen hormu kerap dun atuma phan anta kachuro pajirsi kewangji lang arnita lapuson kachirap kachito dun bomji aphanta tuning report Trupilo lapen adun thu bangke labangso election along itum ingtang rakpen kachesong UDFS along advisor atum conveners atum joint conveners atum lapen polling station along President Secretary pen chenglok klembang buklemang pido anatum hadaminili lapangso media hoi penila kiro biponlo lapen tum aphan nang chirab do tuman kardom nang chirab do tum do prexam aron pen ni tum nang kirab do tum do lapen ke kadok ave well wishers tum ana phan sami tum UDFS hoi pen pinili tum alang tum phani tum choropon parpiglo lapen pinila bangso a press meet along ni tum press meet pen ni tum jasemet pet none phong Surupathara Pharman jitu kachepa haipon ake haipi sangpi ka dom terang pi phansame tumihin ben best wishes pidun lo alangli labangso ang hor en pen Surupathara long ko pi madak akadure asonan akaching thurthe asonan alangli si council long dun pen lam the jai dun pola pen ke Surupathara Pharman mesen pen claim pipo pusini ri tumihin pen ning the ponol pen Lapen kiliga long le remdet pusitami Sarupathar aha bararat akisung along kaiki arjab the pensi doji. Lapen sorkar pen ang kapali ansitami kilang charidun pen radatum kilong nangjia tengki palong dunjia phan bor idunji pusi phirang kia thengnu ningje. 196 pensi nitum remdun derlo ahoka hag ditula election officer pen ka declare teng potangte lalo BJP tumlong 2618 nitum manglong lo 2422 tumlong second position ke extra parliamentary struggle possible halda apnge election chapati dunde tanon UDFS mangala ke isi parliamentary struggle situm dak songlo election chapati dunlo lasi kiwang jelang apors tame Surupathara long nitum kai ke time nitum puverlo dak kachin thurtheson to bigla sarkar pen pinangan dak scheme ang corruption to big lasi nitum nona bangke check and balance ada ko pima nitum daga ke chok check do bangke nitum ke kai ke tame nitum ge isi vigilance son dopo la pen ke tum dak corruption ki pa vidaji aphan sarkar tum nange peli ateng ben rat tum ke longji aphan ration card pen cheng lok emrega pen cheng lok job card pen cheng lok kapre schemes ko doan nitum dak rada long ke peli vekji phan mage tum kai ke port ame check and balance mai tum dodun po Buka janpen anantirang Karbi Anglong Live. Pini prime time bangkila pansi kangton iglo domi thakmi kardong.